Number 61, a second paragraph. Then the Buddha, then Arinama, the Buddha, Mesabhyaha, full of compassion and human feeling, Karuna, full of compassion. A Buddha Nama, full of compassion, so that Nambomyo Talushin, or a two Buddha, no? Karuna Apine, and human feeling a Luda Sane, Kanza Jene. Darad Ladio, Maluba, Dudo, Ludadia Chite, Soda. Thou Diga, Dita, Thou Gojana Lesero, Panzin Shinlu, the Bomu Mahoban, Luda Sane, Duina Dura, no? Luda Sane, Kanza Jene. Gently spoke, gently, Nunyanya, the name Gentlemen are the do yin jail, Nunyan gently, the name spoke Pyokere to his devoted attendant. The vodka do devotions that are the young. Attendant a low tree, beloved, Miano redu, chicken yano dog, or devoted a genu dog. Do good, chicken yano dog, do good genu dog. A low tree, 2 year a low tree, go, Nindado of Yogere, Ananda. What does the order of Sangha expect from me? The order of Sangha. Sangha a poesia. From me, Ngatanga expect. What does they expect? Through Ba Myolin Jadale. Tanga a poesia, Ngatia Pa Myolin Tajadalo. I have taught the Dhamma. Without making any distinction as exoteric and esoteric. Exoteric net Jambia, esoteric solution to Pinya Shin Deve, Pinya Jidu Deve, Nale Nine, the ball. Pinya Jidu is a Nale Nine, Kaken and the Modia. Hello, esoteric or exoteric solution, Pinya Nene to the Nale Nine, the Bodia. Araga, no about Kaken and the Bodia to be esoteric. No, esoteric. Distinction, any distinction, without making Malokane, Dhamma, Hojakevi. Thou Saidu Abalu Teddy of Piota the Leslie, Mahayana Dega, Babio Lesro, Teaha Aidu Hogere, Nyanjida to the Twetiataku, Nyanere to the Twetiataku. Nyanjira to the Yahu to Abama, what time the Matarget as well. Nagaki Matarget. Arago, now Nippon, Tonya, Nippon Love, Lea Logic, I love Jare, Kadama, Naga Suna, Nippon Lea, that they don't teach around the mind and the trending. Other by money, Edima, Naga Suna, so that you hand out about Pola Vidoma. အဲ့ဒါတွေကိုပြန်ပြီးလူတွေနားလည်အောင်ရှင်းပြမှာပဲတာမန်လူတွေနားလည်နိုင်တော့တယ်လို့သူကပြောခဲ့တယ်။မဟာယာနတွေပြောတဲ့စကားအတိုင်းအဲ့ဒါမျိုးမရှိပါဘူး။ With regard to the truth အမှန်တရားနဲ့ပတ်သက်၍the Tathagata မြတ်စွာဘုရားမှာ has ကိုကြည့်ပြီးမှာလို့ပြန်တယ် has nothing like the closed fist of a teacher got fist got
the left ego fist called close ဆိုတော့ဘာဖြစ်တော့ပိတ်ထားတဲ့ left zone အာချရိယမုဋ္ဌိလို့ပြောတာနော်အဲ့ဒါကိုတိုက်ရိုက်ပြန်လာအာစရိယမုဋ္ဌိပြောချင်တာကတော့လက်ထဲမှာဖွက်ထားတဲ့ဟာမရှိဘူးတဲ့ like the close fist of a teacher ဆရာတယောက်ရဲ့လက်သီးစုပ်ထဲမှာဖွက်ထားတဲ့လိုမျိုးဘာမှမရှိပါဘူးတဲ့အမှန်တရားနဲ့ပတ်သက်ရင် surely Ananda surely တကယ်ကိုပါပဲ if there is anyone who thinks that he will lead the sangha there is anyone if there is anyone တကယ်လို့တစ်စုံတစ်ယောက်ရှိမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်အထူးပြုတယ် who thinks ထင်တဲ့သူ that ဘယ်လိုထင်လဲဆိုတော့ he will lead the sangha သံဃာကိုဥဆောင်မယ်လို့မပြန်တော့ဘဲနဲ့ဥဆောင်မယ်လို့ထင်တဲ့သူဥဆောင်မယ်လို့ယူဆတဲ့တစ်စုံတစ်ယောက်ရှိမယ်ဆိုရင် and that the sangha should depend on him ဒီသံဃာဟာသူ့ပေါ်မှာမိနေရမယ်လို့ထင်တဲ့လူရှိရင် let him set down his instruction သူရဲ့ဒီဥပဒေသားတွေညွှန်ကြားချက်တွေကိုဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာset down ဆိုတာကချမှတ်ခဲ့မှာပဲပြောချင်တာကတော့တကယ်လို့တစုံတစ်ယောက်ဟာဆိုတဲ့စကားမှာတကယ်ဥပမာမြန်မာလိုဖြောင်းပြောရင်တကယ်လို့ငါကတန်ဃာကိုငါပဲဥဆောင်မယ်တန်ဃာကငါကိုပဲမိရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မင်းတို့ဘယ်လိုနေကြဘာလို့ကြဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါပြောရင်မှားခဲ့မှာပဲ but the Tathagata has no such idea ဒါပေမဲ့မြတ်စွာဘုရားမှာအဲ့ဒီလိုအယူအဆမျိုးမရှိပါဘူး why should he then leave instructions concerning the sangha အဲ့လိုဥပဒေသားတွေသံဃာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥပဒေသားတွေကိုဘာဖြစ်လို့ထားခဲ့ရမှာလဲ I am now old Ananda 80 years old ငါအခု OB Ananda အသက်80ရှိပြီ as a worn out cart ကလဲနော်ဒီမြင်းလဲတွေပါတယ်ကို horse cart ခေါ်နော် worn out ဆိုတာလိုကောင်းလဲပြိုလူဖြစ်နေသောလဲတစ်စီးလိုပဲ has to be kept going ဆက်သွားအောင်လုပ်နေရတယ် by repairs ပြင်ခြင်းအပြင် by repairs ပြင်ခြင်းအပြင်အဲ့တော့အိုနေတဲ့ဟောင်းနှမ်းနေတဲ့လက်တစ်ခုကိုပြင်ပေးနေလို့ဒါဆက်သွားအောင်လုပ်နေရတယ်လို့ပဲ soအဲ့လိုit seems to me ငါဒီလိုမြင်တယ် it seems to me ငါဒီလိုမြင်တယ် the body of Tathagata မြတ်စွာဘုရားရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟာ can only be kept going by repairs ပြင်ပေးနေလို့ဒါဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကဆက်သွားနေတာ therefore Ananda ဒါကြောင့် dwell making yourself your island ဆိုတာနေမှာ support ကိုဆိုလိုပါတယ်မင်းကိုမင်းအမိဖြစ်ရာကျွန်းတစ်ခွက်လှုပ်ပြီးနေပါ dwell ဆိုတာနေတာနော် dwell ဆိုတာနေတာ making yourself your island ကိုယ့်ရဲ့မိယာဖြစ်ပါစေ making yourself your refuge ကြော်ကြည့်လိုက်မင်းကိုမင်း refuge ကိုးကွယ်ရာဖြစ်ပါစေ not anyone else တခြားဘသူကိုမှ your refuge ကိုးကွယ်ရာမလုပ်ပါနဲ့ making the Dhamma your island support ဓမ္မကိုမင်းရဲ့မိယာကျွန်းဖြစ်ပါစေ the Dhamma your refuge ဓမ္မကိုမင်းရဲ့ကိုးကွယ်ရာဖြစ်ပါစေ nothing else your refuge တခြားဘာကိုမှမင်းရဲ့ကိုးကွယ်ရာမဖြစ်ပါစေနဲ့ What the Buddha wanted to convey to Ananda is quite clear. The Buddha မြတ်စွာဘုရားဟာ wanted လိုချင်ခဲ့တာ to convey သိစေဖို့ရန် to ပြောဖို့ရန်နော်သိစေတယ်ပြောတယ်
to Ananda go. What pure ailu pure get it, this is in a yaka. Kataboha subject what the Buddha wanted to convey to Ananda. That subject. No? Is the Buddha Ananda who this is in Ketaka is quite clear. Adobe Shimale, Shinjibe Lumimalu Bioman, a Shinjibe, Adobe Shimale. The letter she got him she must side of my Lumia, no? Buddha ne, Ananda and Neashi. A Buddha will be the former Lubiolime, Ananda will be the letter Lubiolime. The letter was sad and depressed. Ananda ha, one name, say that day, Jani, then a long new chone, not depressed. He thought that Tutenaga, they would all be lonely through a teacher and stand off lonely a teacher and stand off. Lonely a teacher and stand off. They would all through alone be lonely a teacher and stand off helpless a kuni meadow without a refuge, go where Mashi Pit of Mabe, without a leader, Usamedu Mashi Pit of Mabe. After their great teacher's death, Turuye Saya, Mimia Saya Bonina, Turuye Mimia Saya, Mimia Lade Turuye Saya, Rainiban Butuade, Nama, Tari Pidomabe. So, Taja, the Buddha Mesapiaha gave him to go consolation, console Guraga, who said that I am Loda. Consolation is a knitting chain of Piolia. Said that I am Loda, knitting chain. So the Buddha gave him consolation. Taja Buddha had to go, said that I am Loda, courage, apede, and confidence. Say that day, Yongji Mu de Tatan La say confidence at Yongji Mu. Saying that Pure Bido, Tilo Pure Bido, they should depend on themselves. Turuha, Turupaturu, Turupoma Darling, Niyame, and on the Dhamma he taught, to forget it, Dhamma Boma, Niyame, and not anyone else. The Tapazu Boma Mizia Malohu, or on anything else, Be'ayaboma Mizia Malohu. Here, in Niyama, the question of a metaphysical Atman or self is quite beside the point. Metaphysical Atman go, metaphysics about the Bhavadaman side law. I mean, metaphysics go, I love them, hope and very inaliam. Yodi Nani Bulu, Dita, Kavaya, Kayasa, Tarigo Pura metaphysics, no? The metaphysical Atman, so I look your Bioyan, Atashi de Lubiorabi, metaphysical Atman. A question will make on the Mapiam and a Piatana Lupiam, no? The Bavadama, the Bopite, Atta, Ye Piatana, or self, Atman, the most of it to do is quite beside the point. The point I think that's why they are holding a check. Beside that Bema, quite beside the a dog will be out there, Bama Masaibu, no? Quite beside the point, Bama Masaibu. Further, the Buddha explained to Ananda how one could be one's own island or refuge. Buddha and further the Buddha explained to Ananda go, how below one could be one's own island or refuge. Below Ludiaha Mimiye Miya Mimiye Kuwaya Kupatako Pia Male below Pietnine the label how one could make the Dhamma one's own island or refuge. The Dhamma ho Mimiye Miya Mimiye Kuwaya Pia below Loa Male Surade Padabi Ananda ho Shimpia Kevare. Through the cultivation of mindfulness or awareness of the body, Kana Ko Tati Den Bido, Kana Ko Boma Tati Ko
စိုက်ပျိုးခြင်းဖြင့် cultivate လုပ်တယ်ဆိုတာစိုက်ပျိုးတာနော်စိုက်ပျိုးခြင်းဖြင့်ခဏလေးနော်awareness of the body ဆိုတာကာယကတ္တတတိကိုပြောတာနော်ကာယကတ္တတတိကိုပွားများအားထုတ်ခြင်းဖြင့်အဲ့ဒီစကားပြန်မှတ်တာနော်ကာယကတ္တတတိကိုပွားများအားထုတ်ခြင်းဖြင့်ဆိုတာကိုဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ through the cultivation of mindfulness of the body mindfulness of the body ဒါမှ mindfulness နေရာမှာ awareness တော့ရနေရဟုတ်လားnow ဝေဒနာနုပဒနာကိုဝေဒနာနုပဒနာတတိပဋ္ဌာန်ကိုပွားများခြင်းဖြင့်ဆိုရင် cultivation of mindfulness of the sensation ဝေဒနာ mind state and mind objects ဓမ္မယုံတွေကိုပြောတာနော်ဓမ္မ the four စတိပဋ္ဌာနာဆိုမသိမှဘယ်လိုတော့ကစတိပဋ္ဌာန်၄ပါးကိုပြောနေတာပါ there is no talk at all here about an Atman or self here ဒီနေရာမှာ there is no talk ဘာဘယ်လိုအပြောမှမရှိဘူး at all လုံးဝ at all ဆိုတာလုံးဝနော် at all ကိုမြန်ဖတ်တော့ at all ဖြစ်သွားတယ်နော် an Atman about an Atman or self အတ္တနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာဘာတစ်ခုမှဒီမှာမရှိဘူး another reference တခြားအကိုအကာတစ်ခု reference ဆိုတာအကိုအကာ oft quoted oft က oft ကိုဘယ်နေရာမှာတွေ့ဘူးလဲ oft မဟုတ်တော့လည်းစက်ကြည့်လိုက်ပါထွက်လာ often နော် often ဆိုတာမကြာခဏလား quote q u o t e quote ဆိုတာကအကိုအကာပြုတာ quote ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမျက်တောင်ဝင်အဖွင့်အပိတ်ကလေးနဲ့လေဒီစာတွေကနေပြီးတော့တိုက်ရိုက်ယူပြီးတော့ပြတာမျိုးကိုအကိုအကာကိုအဲ့ဒီ quote ခေါ် quotation ခေါ်အဲ့တော့ oft quoted ကလူတွေပေါ့လေ scholar တွေပကြာခဏဒီအကိုအကာပြုတဲ့တခြားရည်ညွှန်းရအကိုအကာတစ်ခုကတော့တဲ့အကိုအကာတစ်ခုကို is used by those ဒီလိုလူတွေကသုံးတယ် who try to find Atman in the Buddha's teaching မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်ထဲမှာအတ္တကိုရှာဖို့ရန်ကြိုးစားတဲ့သူတွေကသုံးပါတယ်။ဘာလဲဆိုတော့ The Buddha was once seated under a tree in a forest on the way to Uruvela from Banaras. ကတ္တဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားဟာဘယ်ရှင်တော့လဲဆို once တခါတုန်းကသူကကိရိယာပုဂ္ဂိုလ်ပါလေ was seated ထိုင်နေခဲ့တယ်နော် was seated set လို့ပြောတာကတစ်မျိုး was seated လို့ပြောတာကတစ်မျိုးနော်တူတူပဲထိုင်နေခဲ့တယ်ထိုင်နေခဲ့တယ်ဆိုတာမပြောခင်မြန်မာမှာပြောမယ်နေရာကိုပြောရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ on the way to Uruvela from Banaras ဗာရာဏသီကနေပြီးတော့ဥရုဝေလာကိုသွားတဲ့လမ်းပေါ်ကဓမ္မတော် in a forest တောအုပ်တစ်ခုထဲက under a tree သစ်ပင်ရဲ့အောက်မှာထိုင်နေခဲ့တယ်။ဒါမြန်မာပြောရင်အကျယ်ကြီးစပြောတယ်နော်။သူတို့အင်္ဂလိပ်ကအကျဉ်းလေးကစပြောတယ်။မြန်မာကလည်းအဲ့ဒီလမ်းပေါ်ကတောအုပ်တဲကသစ်ပင်အောက်မှာသူတို့ကသစ်ပင်အောက်ကိုအရင်ပြောတယ်ပြီးတော့မှသစ်တောကိုပြောတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီလမ်းကိုပြောတယ်။ဟုတ်တယ်နော်။မြန်မာနိုင်ငံအလယ်ပိုင်းကစကိုင်းမြို့ကစကိုင်းတောင်မြို့တီတကူကျောင်းဒီလိုမြန်မာပြောတာသူတို့ကျတော့ပြည့်တယ်စီတကူ Academy in စကိုင်းmiddle မြန်မာပြီးတော့မှမြန်မာဒီလိုမျိုးပေါ့နော်ကျေ on that day အဲ့ဒီနေ့မှာ 30 friends all of them young princes 30 friends တငယ်ချင်း30 all of them သူတို့အားလုံးဟာ young princes ဘာရောမင်းသားငယ်လေး30 went out on a picnic ကပျော်ပွဲစားထွက်နော် went out on a picnic ပျော်ပွဲစားထွက်တယ်အဲ့တော့အဲ့စကားအတွဲကြီးကိုစာကျင်ကျက်တင်တာပေါ့နော် go out on a picnic ဆိုတာ
Pioveza Twajara. Now go on a picnic look here in a year. Pioveza Twadam, the other solo. With their young wives, through ye, Naven Lubure, mute Sanina in a two, Beole into the same forest at the door of Tegupe, Pioveza Twajare. One of the princes, the Minda de Deba, who was unmarried, Lamataya de Join, a Namapiwa de Minang de Bagaro, brought a prostitute with him to Nedudu, Pitanza de Yago, Kola Gede. Animale Kala Quacha Mujao, and they buried the Mupina, a guzo in the Pietaza solution, and our name Usaja. And you know a Pietaza, paying Yadu. Now, while the others were amusing themselves, the Chapoku Diga, Trupada Duru, Pione Jade Kama, Pione, the Chapoku di Truadru Pione Jade Kama, she purloined some objects, purloined the kitchen. Now, she purloined some objects of value. Objects of value, so that the gamu. And I will remember Tambo Chige a yadi. Tambo Chide a yadi, Tambo Chige a yadi, objects of value. I did don't about it to the Jabu in Jabu, a man of discipline. A man of discipline, A-M-A-N man, O-F of D-I-S-P-I-C-L-I, D-I-S-C-I-P-L-I-N-E, discipline. The disciplines of Simin Sika, Sikan Jidu, look here, Sikan Jidu, a man of discipline. A man of honor, said Babylon. A man of honor. Objects of value. Tambo Chide, a yari. Paloin Diga, Kora. Ema L-O-I-N go oil, so that no, on E net, I never about that oil, Paloin. Paloin no Macabene, oil. So you know, oil. Or E go Nahu, like oil. Habi Shipaloi, some objects of value, the Pitamoji that is you, who be disappeared, popular. Piauto as a trapezer, no? Disappear. Disappear like Piauqueti to the Mara trapezer. In their search for her in the forest. In their search for her, Turugu Sha Medeka, in the forest, Dootema. They saw the Buddha, Druha, Mesapiago, Trigere, seated under a tree. Tipping Alma, time later, Trigere, and asked him, Buddha, whether he had seen a woman, a Mudamitiago, Minge Lalu, whether Allah. He inquired. Nesapriyaga inquired Suraga, saying Susanna, you're in a mirror. So then, what was the matter? Bakisado. What was the matter? Bakidado, Bakisado. So you do the Nania do it, and then you have a minimum computing below me. What's the matter? No? What is the matter? What's the matter? When they explained Duruga Shimpya Kama, the Buddha asked them, Buddha Durugu, Pyogere, what do you think, young man? Lungeru, what do you think? You know, which is better for you? To search after a woman or to search after yourself. Mutami Tiago, Laisha Niraga Kaundala,
or to search after yourself. Kukuku pian shadaga kaunala to me like that. Here again, Diniyama, Deka, it is a simple question. Megon yuyuli a natural question. Tabawa jare, tabawa sane, megon liva. Amatuja im hope. And there is no justification for introducing far-fetched ideas of a metaphysical Atman of self into the business. Don't let it lie, no? Justification, justifying of the or look of a song piat beda, no? Go beyond low level, swear beda, justifying the song piat beda. There are no justifications at all. I know some people for introduce ka make set beda, you're not head like that. Far-fetched, F-E-T-C-H, fetch, so that you're you fetch call. Ubama, Pisiletu Yamanla Tone Yangon Bullet. Yangoa Mesuya, ABC, Gagima, Guajuda, Ada fetch. No? Guajuda, fetch. I'll fetch it tomorrow. Manadanga Guaju Line, Puramio. Fetch. At a far-fetched, fetch Kilia adjective, far away, away Tigani, swear you lie at you was up. Papa Masano, not the men that you attend to you, Midaga, maybe you chin. Maymadia Shara, Gondala, Minugo, Pian Shara, Gondala, may like them, may only go. Minugo, Pian Share, so Mado, detail, you are self the Hanakurema, Shiame, so we don't swear you got a new and are far-fetched away of a metaphysical Atman or self into the business Kadima, Siwai Maho, no Siwai Longamo, Kaisala, into the business, Siwai Longamo, Kaisao, Pure. A Kaisa, a total business of the Matones at all. Mene Bama Masandu, none of your business, Dilopure, no? And none of your business, none of your business. Men look They answered that it was better for them to search after themselves. Pabiora. The road Kupadako, Pianshara, Kamare. The Buddha asked them to sit down. Buddha Guru, time like who? Piore. Asked Gameda Mahon. Asked Naga two solution, Kaina. And explained the Dhamma to them, Durugu, Dhammane Padabi, Shimpiare, in the available account. Available God, Leshi Pido, Tinsha Shido, Leshi Pido, Tinsha Pido. I'm not available. I'm not available. I'm a shiu. Mashiu so that they are a kind of Mashiu so that they may out. Bioin, oh, Apillo, Lobium, Tomatina and Lubiola Latinine. No, by Jama Pipi, Tomatina and our Pipi, a kind of Mashida Pipi, Pabiole. I'm not available, Lubiola. No, I'm out so not being out. I'm not available to any Madrid and Gulu Labashi. In the available account Kaisa Lavayu Jazz, no Kaisa Lamayunadi, Tayaro Lega, a Yan of Sujaz, a Jaunya. Shita a Jaunya in the original text of what he preached to them. The Lungalego, Menangalego, Mesapia, Hogeta, Nepatabido, Muyin Chandarema, not a word is mentioned about an Atman. Atanepatabido, Nyon Piada, Yinyona Sakat, Loma Mapau,
mention Much has been written on the subject of the Buddha's silence. Much has been written. Adomyamya yepi dwabi. Much has been written, Adomyamya yepi dwabi, on the subject of the Buddha's silence. မြတ်စွာဘုရားရဲ့စိတ်စိတ်နေခြင်းနဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်လို့အတော်များများရေးပြီးသွားပြီအဲဒီ Buddha silence ကိုသဘောပေါက်တယ်နော်မှတ်မိသေးလားရဟနော် Buddha ကအတ္တနဲ့ပတ်သက်အတ္တရှိလားမရှိလားဆိုဘာမှဖြစ်ဘူးလေနားပြော When a certain Paripajaka a certain ကအညတရကိုပြောတာနော်အညတရမထေမရှားတော့ပြောရင်တော့တယောက်ယောက်ပေါ့ကွယ် Paripajaka wanderer Parabai Tiyam, no? Parabai Tiyam loပြောnamed Wachagoda. Wachagoda lo call it Dhamma Parabai Tiyam Matishaw, no? Asked him to go make it whether there was an Atman or not. Atta Shidala Mashibula Sura make it. The story is as follows. Pomyinleado Haba Daima. Wachagoda comes to the Buddha and asks. Wachagoda Buddha Sigo, La Bido Mide. Venerable Gautama, Ashin Gautama, is there an Atman? Atta the Kusura, Shidala. The Buddha is silent. Buddha ga Nyina. Then Venerable Gautama, Ashin Gautama Dilu Sui, is there no Atman? Atta Mashiula. Again the Buddha is silent. Buddha ga Papir. Nyina. Wachagoda gets up and goes away. Wachagoda ga Tabiyo, Tayaga Tabi, Twatware. After the Paripajaka had left, the Parabai Twatwabi Akajaro, Ananda asked the Buddha, Ananda ga Buddha go, Megere, why he did not answer Wachagoda's question. Papilo Wachagoda Megungu Buddha ga Pyama Pigera do Megere. The Buddha explained his position. Buddha ga Tuye Aneta Pyopyaga Aneta position Aneta so Tuye Yetiya Lupyo. Tuye Yetiya Tupa Jama Pidele. Ananda, when asked by Wachagoda, the wanderer, Parabai Wachagoda ga Medo Akama. Is there a self? Atta Shidala look made a kama. If I had answered, Tengelu nga Pigeme so ye had answered. Na the past and the Atonga, Bagusulu Ma Pigeme so ye. There is a self. Atta Shide lo Pigayin. Then Anana, Arikama. That would be siding with those recluses and Brahmanas who hold the eternalist theory. Eternalist theory, eternal eternal eternalist theory is tatata wada theory ga wada eternalist view lo le tchu pyan ja tatata wada go who hold those recluses and Brahmanas. The recluses got Inyago Songkwa de Bogori, the Manado Sujazo. Now Brahmanas, Pyamanadi, the Manat Pyamanat, Dilo Donishina, the Manat Pyamanadi ne would be siding side to the Eddie Beku lighter, side to the bell, though SID side of Bibeku. Would be siding with a bed light up here to Alimere. Atta Shide, the Tata Wada will use it. The Manadi Pegani below light up here by Alimere. The Manadi Manani Badalun India Ma Yasapia Mapo King Ho Dodo Jayarunga Pimana Wada Shide. Pimana Wada Shide, Pimana Wada Bale, we dago. Hode Bogoria, Pimana Bogori, Pimana de Widago, Dimwinshide, Pimana de Widago Tade, Ariwada Wole, Pimana Wada lo Kore, Tadaku.
အဲ့ဒီဝါဒနောက်ပိုင်းဘုရားမပွင့်ခင်မှာဘုရားပွင့်တော့မယ်ဆိုတဲ့ကောလဟာလဖြစ်တာနဲ့အတူတူအဲ့ဒီအချိန်တုန်းကတောထွက်တဲ့သူတွေတော်တော်များလာပြမနာဝါဒကသူအသက်အပိုင်းခြားရှိတယ်ဒါပေမဲ့အသက်20လားအစိတ်လားအဲ့ဒီလောက်အတွင်းမှာသူကပညာသင်ရမယ်အဲ့ဒီကြော်ရင်အိမ်ယာတည်ထောင်ရမယ်အိမ်ယာတည်ထောင်ပြီးတော့အိမ်ယာတည်ထောင်တဲ့ဘဝကိုလွန်သွားလို့အသက်50လောက်ရောက်လာလို့ရှိရင်ဟိုဘက်ကိုတယောက်တည်းအိမ်နဲ့လည်းလုံးဝခေါ်တာကိုလည်းယောဂီလုပ်နေရမယ်ယောဂီလုပ်နေပြီးတော့အသက်80လောက်ရောက်လို့ရှိရင်တောထွက်ရမယ်ဆိုတဲ့အဲ့လိုအဆင့်တွေရှိတယ်နော်သူအဆင့်နဲ့သူအဲ့တော့ဒါကပြမနာဝါဒအဲ့နောက်ပိုင်းမှာဘုရားပွင့်တော်မယ်ဆိုတဲ့ကောလဟာလလည်းဖြစ်ရောလူတွေကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့စောစောပိုင်းအသက်အရွယ်မှာပဲတောထွက်ကြတာလေခစ်စားလာအဲ့ဒါကလည်းနှစ်ပေါင်းရာရှိပြီဖြစ်တာနော်အဲ့ဒီကြောဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့အဲ့ဒီလူတွေကိုတမနာလို့ခေါ်တယ်ငကောကပုံကိုယ်တွေကိုပြမနာလို့ဆိုတာအဲ့ဒါကိုတမနာပြမနာအဲ့တော့တမနာဂိုင်းနဲ့ပြမနာဂိုင်းဆိုပြီးတော့ဂိုင်းနှစ်ခုရှိတယ်ပြမနာဂိုင်းကဝေဒကိုယုံကြည်တာတမနာဂိုင်းကဝေဒကိုမယုံကြည်ဘူးတမနာဂိုင်းမှာဘာရှိလဲဆိုရင်ဗုဒ္ဓဝါဒရှိတယ်ဂျိန်းဝါဒရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ကြာရဝကလို့ခေါ်တဲ့ဒီ materialist တွေပေါ့ပြောရင်စိတ်နံတရားရှိတယ်ဆိုတာကိုလက်မခံတဲ့သူနောက်ဘဝရှိတယ်ဆိုတာလက်မခံတဲ့လူတွေရှိတယ်နော်သူတို့အတွက်ကတော့ဘာလဲဆိုရင်သူတို့အတွက်ကတော့လောကနိဗ္ဗာန်ဆိုတာဟာနောက်ဘဝသိရင်မရှိတော့မဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဘဝမှာပျော်နိုင်သမျှပျော်ပျော်နေခြင်းပဲလို့သူတို့ကယူဆတယ်စိတ်ဆိုတာမရှိဘူးတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ရုပ်တရားတွေပဲရှိတယ်အခုသိပ္ပံနဲ့တော်တော်တူတယ်သိပ္ပံကဘာပြောလဲသိပ္ပံကဒီစိတ်ဆိုတာဘာလဲဒါကတော့ဒီအကောင်တစ်ကောင်ကြိုက်လိုက်တယ်ကိုယ်ကိုကြိုက်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာနာတယ်ဆိုတဲ့စိတ်ဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့ဖြစ်လဲဒီကနေပြီးတော့ nerve တွေကတည်သွားပြီးတော့အုံနောက်ကိုရောက်သွားတယ်အုံနောက်က changes တွေအပြောင်းအလဲတွေဖြစ်သွားတယ် electrical changes တွေဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီဟာကိုဘာသာပြန်ယူလိုက်တော့စိတ်ဖြစ်လာနော်ဒါပြောရင်ရုပ်တွေကြီးပဲအဲ့တော့သူကဘာပြောလဲဆိုတော့ကွန်းရွက်နဲ့ထုံးနဲ့ကိုနှစ်ခုစလုံးမှာအနီရောင်ဆိုတာမရှိဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့ရောပြီးတော့စားလိုက်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲအနီရောင်ထွက်လာတယ်အဲ့ဒီလိုပဲအပြင်ကအာယုံကလည်းရုပ်ဒီပတာရတွေကလည်းရုပ်အဲ့နှစ်ခုထိတဲ့အခါမှာခုနအနီရောင်ထွက်တယ်လို့ပဲစိတ်ဖြစ်လာတာပဲအဲ့ဒါကတကယ်တော့ရုပ်တရားပြည့်ပေါ့ထုတ်ကုန်တစ်ခုပဲလို့သူကအဲ့လိုဆိုတယ်နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့အယူဆကဒီဘဝမှာပြောနေနေမြပြောနေဆိုရင်ဓမ္မစကြာတွေကဘာကိုပြောနေဓမ္မစကြာတွေကဘယ်ဝါဒကိုပြောဘယ်အစွန်းကိုပြောနေကာမတုခံလိကလူယောဂကိုပြောနော်ကာမတုခံလိကလူယောဂကိုပြောတာအဲ့ဒီလိုပဲဒါကဘယ်မှာလဲဆိုတော့တမနာဝါဒမှာနော်တမနာဝါဒပဲမှာသူတမနာလို့တော့တကယ်ခေါ်လို့မရဘူးပြမနာကိုစန့်ကျင်ပြီးတာတမနာခေါ်ရတာနောက်တစ်ခုကဂျိန်းတွေရဲ့အယူဆပါလဲဆိုတော့ဒီကံဂျိန်းကကံကိုယုံတယ်ကံလေးကုံသွားမှသာလျင်စင်ကြယ်သွားမှသာလျင်လွတ်မြောက်ခြင်းကိုရတယ်လို့ယူဆတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကံလေးကုံအောင်ပါလို့လဲအစ်စ်မဝင်ဖို့တကားတွေပိတ်ပလိုက်တယ်နော်ဒီခန္ဓာဒီအခန်းထဲကအမိုက်တွေလဲရင်ပါလို့လဲတကားအရင်ပိတ်မယ်အပြင်ကဖုံတွေမဝင်အောင်ပြီးတော့အထက်ကအမိုက်တွေကိုလှည့်ထုတ်ပြမယ်ဒါမှအခန်းထဲမှာအမိုက်ရှင်းတယ်အဲ့ဒီလိုပဲခန္ဓာကိုယ်မှာရှိနေတဲ့ဒီကံတွေကိလေသာတွေကိုပယ်ဖို့ဆိုရင်မျက်စိနားနှာခေါင်းရှာကိုယ်စိတ်ဆိုတဲ့တကားတွေကိုပိတ်ပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အမိုက်တွေလှည့်တယ်လို့ခုနကံတွေကိုပြင်းပြင်းထန်ထန်ခံစားပလိုက်ခံစားတာဘယ်လိုခံစားလဲကိုယ်ကိုညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်တဲ့နည်းနဲ့ခံစားတယ်နော်အဲ့ဒါကအတ္တကိလမထာနုယောဂအဲ့တော့ပြမနာအနတ္တကိုဟောတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ပြမနာဝါဒမဟုတ်ဘူးဆိုတာကျင်းတင်နေပြီမြတ်စွာဘုရားပဲအရွယ်မှာတောထွက်တာဘယ်လိုတော့29မှာတောထွက်တယ်29မှာတောထွက်ပြီဆိုကြတဲ့ကပြမနာဝါဒကိုမလိုက်နာဘူးဆိုတာပြောစရာလိုသေးလားမလိုတော့ဘူးဒါဆိုရင်သူကဘယ်အုပ်စုတွေရောက်သွားတမနာအုပ်စုတွေရောက်သွားတမနာအုပ်စုတွေရောက်ရင်တမနာအုပ်စုထဲမှာခုနကဂျိန်းရှိတယ်နော်ဂျိန်းကအတ္တကိလမထာလူယောဂခုနကြာရဝကဘာတော့ကာမတုခလိကလူယောဂ
ai nakure be ha le so ai naku solo ma hob bu nga middle way so bi twa noအဲ့ဒါကြောင့်မလို့စထွက်ထွက်ချင်းသူကအဲ့ဒါပြောရတယ်သူမေဘိတ်ကိုအန္တာဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါမပြောလို့မဖြစ်ဘူးအဲ့ဒါသူတမနာဆိုဒီမြအိုင်နဲ့ရောမှာဆိုလို့ကြားနော်2 မိနစ်3 မိနစ်လောက်ဒီပုံမြင်လေးပြအောင်ထားလိုက်နော်တတ္တဝါဒဘက်ကိုအတ္တရှိတယ်လို့ပြောရင်တတ္တဝါဒဘက်ကိုလိုက်ရရောက်သွားမယ် and Ananda when asked by the wanderer ပရပိုက်ကမေးတဲ့အခါမှာ is there no soul အတ္တမရှိဘူးလားလို့ပြောရင် if I had answered there is no soul အတ္တမရှိဘူးလို့ကပြန်ပြောလိုက်ရင် then there would be siding with those recluses and brahmanas who hold the annihilationist theory annihilation ဆိုတာကဟိုဟာနတ္တိနော်နတ္တိကဝါဒဥစ္စေတဝါဒကိုစုပ်ကိုင်တဲ့ဒီသမဏပြမနာတွေဘက်ကလိုက်ရရောက်သွားမယ်တဲ့ again Ananda တကယ်လို့မြတ် Ananda when asked by Vachagoda ကမေးတဲ့အခါမှာ is there a soul အတ္တရှိသလားလို့မေးတဲ့အခါမှာ if I had answered တကယ်လို့ငါဖြေခဲ့ရင် there is a soul အတ္တရှိတယ်လို့ဖြေခဲ့ရင် would that be in accordance with my knowledge that all dhammas are without soul ဓမ္မအလုံးဟာအတ္တမရှိဘူးလို့ပြောရင်တပ္ပိဓမ္မအနတ္တပြောတာနော်တပ္ပိဓမ္မအနတ္တဆိုတဲ့ငါးရဲ့တရားငါးရဲ့အသိဉာဏ်နဲ့ကိုက်ညီပါမလား in accordance with surely not sir မဖြစ်နိုင်ပါဘူးဗျာ and again Ananda တခါကြည့်အောင် Ananda when asked by a wanderer ပရပိုက်ကမေးတဲ့အခါမှာ is there no soul အတ္တမရှိဘူးလို့ဖြေရင် if I had answered there is no soul အတ္တမရှိဘူးလို့ငါဖြေခဲ့ရင် then there would have been a greater confusion greater ကပိုပြီးကြီးသော confusion ကဇဝေဇဝါဖြစ်မှုနော်ဇဝေဇဝါဖြစ်မှုတွေပိုကြီးလာမှာပေါ့တဲ့ to the already confused Vachagoda ငကိုတဲက already confused ငကိုတဲကဇဝေဇဝါဖြစ်နေပြီးသားဝိသဂောတတနည်းအားဖြင့်ပြောငကိုတဲကဘာဆုံးဖြတ်မှမသိအတ္တရှိလားမရှိလားလို့ဘာမှမသိဖြစ်နေတဲ့ဝိသဂောတကိုပို့ပြီးတော့စိတ်ရှုပ်သွားအောင်လုပ်တာဖြစ်မှာပေါ့တဲ့ for အကြောင်းကဗျနော် he would have thought သူတွေးသွားလိမ့်မယ် formally အရင်တော့က indeed တကယ်ကိုပဲ I had an atman ငါမှာအတ္တအဝါဒရှိနေတယ် but now I haven't got one အခုငါမှာမရှိတော့ဘူးလို့သူထင်သွားမှာပေါ့အရင်တော့ကရှိနေတယ်အခုမရှိတော့ဘူးလို့ထင်သွားရင်ဘာဖြစ်သွားအရင်တော့ရှိခဲ့တယ်အခုမရှိဘူးလို့ဖြစ်တာလေတကယ်တော့ဒီငကိုကလည်းမရှိဘူးအခုလည်းမရှိဘူးအဲ့လိုဖြစ်သွားမှာလေဟိုကအတ္တရှိသလားမရှိသလားလာမေးတဲ့ကိစ္စသဝေသဝါဖြစ်နေရတယ်ကြားတယ်ရှိတယ်လို့ပြောရင်လည်းတတ္တဝါဒပဲလိုက်ရအောင်မယ်မရှိဘူးလို့ပြောရင်ဥစ္စေတဝါဒပဲလိုက်ရအောင်မယ်နောက်တနည်းကရှိတယ်လို့ပြောရင်ဝိသဂောတကိုတရားအမှားကြီးတင်ပေးလိုက်ရအောင်မယ်မရှိဘူးပြောရင်မရှိရင်ဘာလဲအမအတ္တမရှိဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးသူကအဲ့လိုမျိုးထင်သွားတော့မယ်နော်အဲ့တော့မဖြေတာကောင်းတယ်လေပိုလျှော့အောင်လုပ်မယ်အစားအဲ့တော့ဆရာတယောက်အနေနဲ့အဲ့ဒါလည်းသိကျင်တယ်နော်ဆရာတယောက်အနေနဲ့မင်းတို့ဆရာတွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်မလဲမေးတိုင်းဖြေစရာမလိုဘူးမေးတိုင်းဖြေစရာမလိုဘူးအဲ့ဒါလေးလည်းရှိဟိုအတ္တရှိသလားမရှိသလားလို့တယောက်ကမေးဘူးတယ်လို့လူစီဝဲတခုမှမေးဘူးတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပြောတယ်လူတွေအများကြီးပဲအဲ့ဒါမျိုးသွားပြောရင်ရှော့ကုန်မှာပါရှိတယ်လည်းမပြောမရှိဘူးလည်းမပြောအတ္တရှိလားမရှိဘူးလားဘယ်လိုပြောမလဲလို့ဘယ်လိုမှပြောပါဘူးလို့ပဲပြောတယ်ဘယ်လိုမျိုးထင်နေတာထင်တယ်ဒီ